أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вакъиа сурат дуьйцуш дара-кх вай. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала оцу аятангахь вайга хьааьлларг, вайна хьахаийтинарг а билгалдаккхийташ ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дикачуьнга ладоьгӀучарах дойла вай, диканиг тӀеэцначарах дойла вай. Дала боху и суратангахь: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة, и къематде хӀоьттинчу хенахь, ليس لوقعتها كاذبة, и къематде хӀоттарх духатоха цхьа а ницкъ хир бац, я и хӀоьттича харцдеш цхьа а хир вац. خافضة رافعة, цхьаберш ойбур бу оцу дийнахь, цхьаберш сийсазаллица охьатаӀийна хир бу оцу дийнахь, элира вай. Цул тӀаьхьа: إذا رجت الأرض رجا, латта дегар ду къематде хӀуттан гергахь, АллахӀ Дала чӀогӀа дегор ду и латта. وبست الجبال بسا, кху латта тӀехь долуш долу даккхий лаьмнаш АллахӀ Дала уьзуш отур ду, فكانت هباء منبثا, оццул даккхий хила долуш долу и лаьмнаш, и тӀех чӀогӀа дегадарна, ша хӀуф аьлла ахь дӀасакхоьссина лоьхуш, мохь тӀе дӀасакхоьссина чан санна, оцу кеппара чан хилла оццул атаделла хир ду уьш. Оццул чӀогӀа дегор долуш ду хӀара латта. Айбелла меттиг йоцуш, я таьӀа меттиг йоцуш, оццул чӀогӀа цхьа дан догӀур долуш ду кху дуьненна. Цул тӀаьхьа кхидӀа дуьйцур ду вай. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала и къематде хӀоьттинчу хенахь: وكنتم أزواجا ثلاثة, оцу къематдийнахь кхаа декъе хир ду шу, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. أي وأصبحتم يوم القيامة منقسمين إلى ثلاثة أصناف. И къематде а хӀоьттина, юханехьа шу дендинчу хенахь кхаа декъе хир ду адам дерриге а. اثنان في الجنة. Оцу кхаа дакъах ши дакъа ялсаманин дакъа хир ду, уьш ялсамани чу гӀур бу. وواحدة في النار, цхьа дакъа жоьжахатин а хир ду, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, оцу жоьжахатинах Ӏалаш дойла вай. Хьалхарниг أهل اليمين, аьтту агӀор дай бу уьш. Шайн тептар аьтту агӀор хьалун деш бу уьш. ШолгӀанаш أهل الشمال, аьрру агӀор дай бу уьш. Кху агӀор я букъ тӀехьа хьолу шайн тептар хьалун деш бу уьш. КхоалгӀа дакъа والمقربون, гуттар а АллахӀ Дела шайна реза хилла, АллахӀ Дала шайн герга бинарш хир бу-кх, сийлахь волчу АллахӀ Дала юха а царах дойла вай. Цундела кхаа декъе декъалур долуш ду адам къематдийнахь. Ши дакъа ялсаманин чохь хир ду, и ши дакъа, цхьа дакъа уггар лакхара даржанашкахь хир ду, важа дакъа лакхара ялсаманин чохь хир ду. Амма кхоалгӀа дакъа иза жоьжахатин чохь хир ду. Эцу аято и билгалдоккху. وكنتم أزواجا ثلاثة, къематде дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа ша дерриге адам кхаа декъе доькъур ду, ши дакъа ялсамане, цхьа дакъа жоьжахатин чу. وكما قال الله تعالى عن هذه الآية في آية أخرى من سورة الفاطر. Оцу маьӀненгахь АллахӀ Дала доссийна хила долуш долу тептар вовшах бакъдеш, даимана вовшах чӀагӀдеш, хӀокху хьахийнарг догахь кхин алсам олуш, хӀокху догахь хьахийнарг хӀокхо тӀечӀагӀдеш, иштта шена чохь цхьа а гӀалат доцуш тептар ду и Къуръан. Цундела и кхо тоба кхечу аятангахь АллахӀ Дала билгалъяьккхина, кхечу аятангахь, بسم الله الرحمن الرحيم، ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا, цул тӀаьхьа Ша хаьржина хила болуш болу шен лайшна, эцу умматана дӀаделира ша шен тептар. Цаьрга доссийра ша и тептар. И Къуръан доссийра ша цаьрга. Вайга доссийна ду-кх и Къуръан. ТӀаккха АллахӀ Дала боху, и Къуръан доссийначул тӀаьхьа цу чохь долуш массо а ахькамаш долуш, дан дезарг, дита дезарг, дича гӀоле дерг, Ӏад дича гӀоле дерг, массо а нийса хила долуш долу хӀума, массо а билгалдаьккхина хила долуш долу и тептар доссийначул тӀаьхьа, боху АллахӀ Дала. فمنهم ظالم لنفسه, шайна тӀедиссина хила болуш болу и нах, и боху долуш долу и адамаш, царах хилира хьуна цхьаберш. Шайн догӀмашна зулам дира цара. Шайн догӀмашна зулам дира цара. ومنهم مقتصد, иштта шолгӀа дакъа, царах цхьаберш бара хьуна, юкъаметтера барамехь бара уьш. ТӀех дика боцуш, тӀех галбевлла боцуш. КхоалгӀаниг, ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله, АллахӀ Делан пурбанца, АллахӀ Дала шайна тавфикъ даларца, массо а диканаш хьалхаяьккхинарш бара уьш. ذلك هو الفضل الكبير, баккъала а, эцу АллахӀ Дала шена лууш волчунна луш ду иза, и уггара хьалхаяьккхийтара иза Делан комаьршо ю-кх. Цундела эцу аятангахь вайна билгалдолу кхо дакъа хилар. Хьалхарниг ظالم لنفسه, шен дегӀан зулам динарг вара, и мила ву? العاصي المقصر في طاعة الله, АллахӀ Далла муьтӀахь хилар дитина, Ӏеса хила волуш волу стаг ву иза. Эцу юкъа вогӀур ву а, кхин верг кестниг эцу юкъа вогӀур ву. ШолгӀаниг, المقتصد, юкъаметтера барамехь верг, المتوسط في فعل الخيرات والطاعات, оцу АллахӀ Далла деш хила долуш долу Ӏибадаташ, иштта беш хила болуш болу дика белхаш, хаза белхаш, юкъаметтера барамехь вогӀург ву иза. КхоалгӀаниг السابق ву иза, المجد المجتهد في العبادة والطاعة وفعل الصالحات. Дика Ӏибадат даргахь хьалхе яккха гӀерташ, даимана АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, иза АллахӀ Дела реза ван гӀерташ хила долуш долу белхашка хьалхе яккха гӀерташ къахьоьгуш верг, иза السابق ву иза. ХӀокху аятангахь السابق بالخيرات ву иза, массо а диканашкахь хьалхе яьккхина, массо а диканашка кхиънарг ву иза. А вай дуьйцуш хила долуш долу аятангахь уьш المقربون аьлла, уьш цигахь хьахийна, и сабикъ Дала шена герга винарг аьлла хьахийна, вайна дуьйцуш долу суратангахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шена герга динчарах дойла вай. وكنتم أزواجا ثلاثة бохуш хила долуш долу аят дуьйцуш дара-кх вай, хӀинца къематдийнахь шу хир ду кхаа декъе аьлла. أي أهل اليمين أصحاب الجنة, ялсаманин дай, шайн тептар, шайн бӀаьрг куьг хьаделлаш бу уьш. وأهل اليسار أهل النار, жоьжахатин дай, шайна шайн тептар букъ тӀе а Ӏовла, шайна аравала куьйгахо хьаделлаш. КхоалгӀанаш, والسابقون بين يدي الله عز وجل المقربون, я АллахӀ Дела реза ван гӀерташ хьалхе яьккхинарш бара уьш, массо а диканашкахь хьалха хилларш бара уьш, диканашка уггар даимана сихо еш берш бара уьш, цундела АллахӀ Дала шена герга бинарш бу уьш. Уьш муьлш бу? وهم الرسل والأنبياء, АллахӀ Дала шена герга бинарш уьш, элчанаш бу уьш, пайхамарш бу уьш, сиддикъунаш бу уьш, والشهداء, Делан дин айбан гӀерташ гӀазоташ бу уьш. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала боху тӀаккха: и кхоъ тоба хир ю аьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала и хӀора тоба ша-ша йоккхуш хьаюьйцу вайна. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. Аьтту агӀон дай, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, хьуна хаьа уьш муьлш бу. وأصحاب اليمين الذين يأخذون كتبهم بأيمانهم. Уьш бу хьуна, аса АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь вай хӀоранне а, вай дуьнен чу а девлла, вай 13-гара девлла, 15-гара девлла, вай хьекъале а девлла, аьлла, Къуръан суннатах а, хӀо исламах долуш долу ахькамаш вайна тӀеэгчхьанний дуьйна, хӀоранне хьадиллина тептар ду вай, эттахь вай динарг а, лелийнарг а, аьлларг, ца аьлларг, тӀехьаш аьлларг, массо а хӀума, динарг, ца динарг, дан дезарг, ца дезарг, ша дерриг а эттахь ду, и тептарх лаьцна АллахӀ Дала вайн пурбалахь тӀаьхьа дуьйцур ду вай. И тептар хьалур ду вайна хӀоранне а. Шайн бӀаьа агӀор малайкаш хьадаийтина хила болуш болу, цара бӀаьа куьйга хьаоьцур ду и шайн тептар, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала дай хьесап дина ялсамане чу бохуьйтур бу уьш. وما أكمل سعادتهم, ма ирс долуш нах бу уьш. وما أحسن حالهم, ма ирс долуш, ма хаза хьал ду кхана долчу къематдийнахь, оццул чӀогӀа хьо бӀаьрзавеллачу хенахь, гӀелвеллачу хенахь, хьуна арз дала, я дуьнен даьхни, я цхьа а хӀума, цхьа а хьоьга дуьнен чу хила болуш болу ницкъ, хьал, хьан коьртанал цхьа а хӀума дадош хьо хьой висинчу хенахь. ХӀинца хьан тептар ву, ша дерриге хьо ялсамане чу вогӀуьйту, я жоьжахатин чу вогӀуьйту, и цхьа тептар царнийн билгал дер долуш, оццул хьолехь хӀинца тӀаккха хьайн тептар хӀо агӀор кховдадо те, я хӀо агӀор кховдадо те бохуш, хьо бӀаьрзавелла замангахь, АллахӀ Дала хӀо агӀор хьуна тӀе тептар тӀедаийтар ма ирс ду иза, ма доккха ирс ду иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала царах дойла вай, бусалба вежарий. ВаллахӀи, вай сутара хила дезаш боху ма бу иза. ВаллахӀи, вайн хӀоранне гур долу де ма ду иза. Я эцу агӀор, я эцу агӀор, я букъ тӀехьа тептар хьакховдадо дезаш ма ду, дуьнен чу мел даьлла хила долуш долу адаманна. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. И аро агӀо дай, шайн хӀо агӀор тептар, хьаьрца агӀор тептар хьаделла хила болуш болнаш, церан хьал хӀун ду, уьш муьлш бу хаьий боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Уьш бу уьш кхана долчу къематдийнахь. Кхечу аяташкахь ма-аллара, букъ тӀехьа йолчу шайн тептар хьалур ду аьлла, цхьанхьа, хӀокху куьйгахула бӀаьа агӀор, хьаьрца агӀор шайн тептар хьалур ду аьлчи, эца шинне, шин аятан юкъ гулъеш Ӏеламчу наха аьлла, цуьнан куьг букъ тӀехьа йолу хьадолуьйтур ду Дала аьлла къематдийнахь и сийсазвеш. ХӀара хьаьрца куьг букъ тӀехьа йолу хьа а далийтина, тӀехьа йолу дӀакховдор ду цуьнан тептар аьлла, Дала Ӏалаш дойла вай эца сийсазаллех. Ма йоккха сийсазалла ю иза. Цундела, бусалба вежарий, и тептарийн авторш вай ду шуна. ХӀоранний шен тептар ду шуна, и дӀаяздеш дерг вай вешан ду шуна. Дика дахь вайна ду эттехьа, диканиг алахь вешан ду вайна, вониг алахь вайна кхана Ӏуьйранна йоккха юьхьӀаьржо хир йолуш ю-кх эттехьа. Цхьаьллиг цхьа хӀума эттепагаро дицдина а дуьтур долуш дац-кх. Джабал кӀант МуӀаз дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара аяташ дийшира, цкъа шаьш цхьаьна а долуш: «وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة». И аьтту агӀон дай, и аро агӀон дай, уьш муьлш бу хаьий хьуна бохуш хила долуш, хӀинца вай дуьйцуш хила долуш долу и аяташ хьа а дешна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен шина куьйгах ши буй бира. Цул тӀаьхьа элира цо, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала аьлла, аьлла. «هذه للجنة», аьлла, Делан Элчано дуьйцу, Дала элира аьлла, иштта буй хьаэцна хӀара ялсаманен чу ю, «وهذه إلى النار», юха буй хьаэцна хӀара жоьжахатен чу ю эр ду аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. И тептар далар хьокъехь кхин дуккха а аяташкахь билгалдаьккхина вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу сурат чохь боху: «فأما من أوتي كتابه بيمينه». Иза кхана догӀучу къематдийнахь шена хьесап дечу хенахь, шен тептар шен бӀаьа агӀо хьакховдийнарг мила валахь, «فسوف يحاسب حسابا يسيرا». АллахӀ Дала и декъала вархьама делла ду цуьнан оцу куьйга и тептар, оцу агӀор и тептар цуьнан делла, цундела АллахӀ Дала хьесап дай дийр ду цуьнан. Къинхетам бийр бу цуьнан, дуккха а цуьнан къинош гечдийр ду цуьнан, оцу халкъана юкъахь юьхьар а ца хӀоттош, гечдина ялсамане чу вотур ву иза. «فسوف يحاسب حسابا يسيرا». Дай хьесап дийр ду АллахӀ Дала цуьнан хӀокху агӀор тептар хьаделла хила волуш волчунна. «وينقلب إلى أهله مسرورا». Эццахь ша ялсаман охӀланах хилар шена билгал а даьлла, оцу агӀор дӀа а оьхуш, цхьаберш а болуш, ялсаман охӀланах ша хилла, АллахӀ Дала ялсамане чу вадина сехьа а ваьлла, шен ялсаманен чу дӀагӀур ву иза. Чу чохь цуьнан охӀла хир ду, и ялсамане чохь цуьнан гӀуллакх деш хила болуш болу нах хир бу, цуьнга хьоьжуш хьурул-Ӏийн мехкарий хир бу, царна тӀегӀур ву иза чӀогӀа воккхавуьйш волуш, хазахеташ волуш. «وأما من أوتي كتابه وراء ظهره», амма шен тептар шен букъа тӀера хьакховдийнарг мила валахь, «فسوف يدعو ثبورا», цо кхойкхур ду-кх хӀаллакьхиларе, ва сан хӀаллакьхилар бохур ду-кх цо оцу дийнахь. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. Ва сан дакъазалла бохур ду-кх оцу дийнахь, «ويصلى سعيرا», и гӀур ву-кх жоьжахатен чу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «إنه كان في أهله مسرورا». Ша дуьнен чохь волчу хенахь, шен доьзал юккъехь, шен нахана юккъехь, шен тобанна юккъехь воккхавуьйш вара иза, ша Ӏеса леларх, ша боьха леларх, ша майра хеташ, ша къонах хеташ, шегахь чӀогӀа доьналла хеташ, шел чӀогӀа цхьа а вац моьттуш, шел лакхара цхьа а ца хеташ, ша дуьнен чохь волчу хенахь оцу хьолехь вара иза. «إنه ظن أن لن يحور», цуьнан моьттинера-кх, АллахӀ Дала шена хьалха ша дӀахӀоттор вац моьттуш вара иза. «بلى», бакъ ду-кх, «إن ربه كان به بصيرا». Баккъала а, и кхоьллина хила волуш волу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, цо мел дина хила долуш долу гуш вара ша, цо мел дина хила долуш долу хууш вара ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, бусалба вежарий, ма чӀогӀа хьехам бу АллахӀ Дала вайна бийриг. АллахӀ Дала оцу хьехаме догӀучарах дойла вай. Бухарис дийцина шехь, шен тептар чохь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, долу стигала хьалавигар аьлла хила долуш долу цхьа деха хьадис ду. Оцу юккъехь вайна оьшург хьаоьцур ду вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил-малик деана, оцу Маккахь ша вижина Ӏаш хила волуш волу вай, и дийца а дийцина хьалха, тхов дӀа а белбалийтина, оцу юккъера хьала а гӀаттийна, самаваьккхина, ша Иерусалиме, Байтул-Макъдисе дӀа а вига, цул тӀаьхьа юха стигала хьалавига-кх иза, эццахь вайна тӀедехкина ду-кх фард ламазаш. ТӀаккха оцу деха хьадис ду оцу юккъехь. «فلما فتح», дуьненан стигала хьалабевлира, хӀора стигала Ӏалашъеш, АллахӀ Дала тӀехӀиттина малаикаш ду, шайтӀанаш, жинаш хьала ца эхийта. «فلما فتح», цул тӀаьхьа уьш оцу дуьненан стигала кхаьччу хенахь, Жабраило, Ӏалайхиссалам, стигала хьаелла, неӀарш хьаелла элира. Цуьнга элира: «Хьо мила ву?» – аьлла. «Ша Жабраил ду», – аьлла. «Хьоьца верг мила ву?» «Шеца цхьаьна верг Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». «И вало дахийтина дарий хьо?» «Дара ша и вало дахийтина», – аьлла, цул тӀаьхьа стигала неӀарш хьайиллира шайна. «علونا السماء الدنيا», дуьненан стигала хьаладевлира шаьш. «فإذا رجل قاعد», тӀаккха хьалаваьллачу хенахь цхьа къонах вара хиъна Ӏаш. «على يمينه أسودة». Цуьнан бӀаьа агӀор цхьа тоба яра. «وعلى يساره أسودة», цуьнан хьаьрца агӀор цхьа тоба яра. «إذا نظر قبل يمينه ضحك». Шен бӀаьа агӀор дӀа а хьаьжна, оцу тобане хьаьжча велалора и къонах. «وإذا نظر قبل يساره», хьаьрца агӀор дӀа а хьаьжна, цу агӀор тоба шен гича, «بكى», велхара иза боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Делан Элча гучуваьллачу хенахь, цо элира: «مرحبا بالنبي الصالح», цӀена хила волуш волу пайхамар марша вогӀийла хьо, «والابن الصالح», шен цӀена хила волуш волу доьзал марша вогӀийла хьо аьлла. ТӀаккха хьуна пайхамар мила ву, вай элчан мила ву ца хаьа, цо Жабраил-малике хаьттина: «من هذا», хӀара мила ву аьлла. ТӀаккха Жабраило дийцира: «هذا آدم», хӀара Адам-пайхамар ву аьлла, Ӏалайхиссалам. وهذه الأسودة عن يمينه وشماله نسم بنيه. Оцун бӀаьха агӀо, хьаьрца агӀо хила йолуш йолу и адамаш, иза уьш цуьнан доьзалш, цуьнан тӀаьхье ю иза. فأهل اليمين منهم من أهل الجنة. Цуьнан бӀаьха агӀо берш, уьш ялсаманин охӀланах бу, хьаьрца агӀо берш, уьш жоьжахатин охӀланах бу, цундела ву иза. БӀаьха агӀо болчаьрга хьаьжча, ялсаманчу гӀур берш гича велало иза хазахетий. Цара ялсамани яккхар бахьана долуш, АллахӀ Дала царна къинхетам бар бахьана долуш. Амма ша хьаьрца агӀо хьаьжча хенахь, жоьжахатин охӀла ду эцу агӀо дерг, уьш гича велхаш ву, велхара иза аьлла, иштта Адам-пайхамар ву иза аьлла. Цундела, бусалба вежарий, кхана догӀучу къематдийнахь вайн хӀоранна а вай тептар дуй, вай лелош хила долуш долу шадерриге а тӀехь вайн карор дуй, цхьа а хӀума къайладер доций, иза хууш билггал а цунах тешаш хила деза вай, цундела вай тептар цӀена лело деза вай, мелла а и бех ца дахьажуш, мелла а Дела хьехавар, истигъфар, Делан дозанаш тӀехь хьо мичахь ву хьожуш, Делан Къуръанций, суннатций хьо мичахь хьолехь ву хьожуш, хьайн дегӀан хьесап а деш, и тептар цӀандан деза, хӀунда аьлча кхана догӀучу къематдийнахь вай вешан хьалха дӀаде шена хьайн тептар аьлла, хӀоранна а хьалха мер кӀел дилур долуш и тептар долу дела. Цундела тӀехь вай гӀийбаташ дича, тӀехь бухӀтанаш вай дича, тӀехь мотт-эладита вай лелийча, тӀехь нахана тӀехь харц цӀераш вай кхоьхкича, массо а боьха хӀумаш, оьзда доцу хӀумаш вай тӀехь карадахь, аккха и ялсамане чу муха ваха валло? Далла хьалха АллахӀ Дела ма оьгӀазгӀур ву иштта хила волчунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и тептар цӀандар тавфикъ лойла вайна, и лардан а тавфикъ лойла вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа и тептарх лаьцна дуьйцур ду вай кхин тӀе бохуш болу хьехамашкахь. فهل في هذا الكتاب جميع أعمالنا؟ Хаттар ду-кх, и тептар тӀехь вай дерриге а дуьнен чохь дина хила долуш массо а Ӏибадат хир дуй, вай кегийнаш, даккхийнаш цхьа а ма юкъара ца долуш. Эцу кеппара. فهل تبقى الذنوب مسجلة في هذا الكتاب بعد التوبة والاستغفار؟ Вай хӀоранно сагатден долу хаттар ду иза, ахь тоба а дина, Деле гечдарна а дехна, цул тӀаьхьа хьайн тоба а лардеш хьо дӀаваханчул тӀаьхьа, цул хьалха ахь дина хила долуш долу къинош кхана долчу къематдийнахь, и тептар хьаделлачу хенахь, тӀехь хир ду хьан тептар, тӀехь хир ду и къинош, я АллахӀ дӀадайина хир ду уьш. Оцунах лаьцна а дуьйцур ду вай. Эцу кеппара кхин цхьа хаттарна жоп луш дуьйцур ду вай тӀедогӀучу хьехамашкахь, шен накъостий, я кхин цхьа а хьан тептарна тӀе хьажар вуй цхьа а, хьан тептарна тӀе а хьаьжна, тӀехь нагахь санна диканаш гинехь, хьо декъала весо нагахь санна, тӀехь вон хӀумаш, ирча хӀумаш гинехь, хьуна цо бехк боккхур болуш, хьан тептар тӀехь дерг цхьанне хуур дуй те эцу къематдийнахь, я АллахӀ Дала хьо воцчунна цхьанне гойтур дац те иза? Эцу кеппара хаттар ду, эцу юкъадогӀун долуш. هل سوف تلاحقنا ذكريات ذنوبنا صغيرها وكبيرها في الجنة؟ Вай ялсамане чу даханчу хенахь, вай дуьнен чохь летина хила долуш долу къинош дагадогӀур дуй те вайна, я АллахӀ Дала эцу ялсамане чу дахча, вай летина хила долуш долу къинош вайна дицдийр ду те аьлла, иштта царна хеттарш луш, эцу тептарх лаьцна тӀедогӀучу хьехамашкахь, АллахӀ Дала пурбалахь вай дуьйцур ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу аятанга хьахийна хила йолуш йолу кхаа тобанах: السابقون بالخيرات, диканаш сихвайнарш, المقربون, АллахӀ Дала Шен герга бинчарах дойла вай.